Wena rifu, mateka u nga tlherisi. Lava swi tivaka va ku u na mavondzo va be kona. Mutlhokovetseri wa hina u n'wi vutlile swa xitshuketana ha n'wi rhandza. Munghana wa hina Amukelani u n'wi yise swikondzweni a nge se boxeketa na mahlo. U kapfutela ri n'wi pelela a nge se mila na misisi ya ku basa. Wena rifu u na mavondzo mani, u tekana la hi tshembeke kona. Himpela wo hi siya swakwe hi nga ehleketangi tshwendzhe ra hina. A wu hi lelangi hina vanghana va wena. Kumbe nyeleti ya mahlambandlopfu ya xikombiso do. Ndzima leyi u yi sunguleke ku yi rima u ri yi ta fikisa hi mani evugimamusi ke? Phyandlani ya ricece ku a wu lo vona yini swo tiva hi we n'winyi. U fularhela vudyangwani na swa misava u ku Nikolo hi yo oxa. Mahlwehlwe na swiganga a swi fani, hi va mani ku ku avanyisa? Xi kona xi nga kona, xo tiva hi we n'winyi. Vutomi bya bava famba u ya wisa n'wana wa xihlangi. Heaven couldn't wait to gain an angel like you in their kingdom. Famba va phata va Petro na va Sara kwele tikweni ra mimoya. Na hinavu hi ta ku landzela siku rin'wana. Muvumbi a amukeli moya waku na vito u nga amukelani. Etlela mbhuri ya Vatsonga. Rest in peace, sisi Amukelani Mutsonga.